Къуныжьхэ сащыщщ, си цӏэр Камилэщ. Быгуэ Маринэ и Сытхэр уи къэкӏуэн усэм сыкъеджэнущ. Сытхэр уи къэкӏуэн, си бзэ дахэ, си анэдэлъхубзэ, си бзэ ӏэфӏ. Уэ къыпхуащӏ гулъытэм сещӏ гумахэ, уафӏэкӏуэдыжын игъуэншэу сфӏощӏ. Сытхэр уи пщэдей, си адыгэбзэ, къуршхэм, уафэ къащхъуэм яӏурылъ, жэнэт бзу щхьэхуит зыгъэбзэрабзэ, къэзыӏуатэ, зэгуагуитӏ гурылъ. Тхыдэ жыжьэм укъыщожьэ, си бзэ, си лъэпкъ уардэм и анэм къыдилъхуа, лӏыжь жьакӏэхухэм ураӏэщэ, си бзэ. Атӏэ, сыт уахъты узэрыхуар? Сабий къалъхуагъащӏэм и анэбзэм щымэхъашэу щыщӏамыгъэдэӏу, зы медан уэ къыпхуихуэну, си бзэ, пщӏамэ, утехьэнт и мафӏэ щхьэӏу. Узэпхыплъыжынт къэпкӏуа гъуэгуанэ, сыткӏэ ягу сеуа, ущӏэупщӏэн. Уэ упищӏу лъэпкъым и псэм, и нэм, щыщыта дакъикъэр къытӏущӏэн. Сыт пхуэсщӏэну, си бзэ, си псэ закъуэ, уи лъэр щӏэмыхуну Тхьэм и нэфӏ? Сыпсэлъэнщ, къызаплъми нэмыплъ жагъуэу, уэркӏэ сэ си адыгэбзэ.